Ɛn walɛ kɛ cäŋ kä 15 kä pay 12 ruɔ̱n 2024. Ɛ cäŋ tim kä mɛn wäl kɛɛliɛn. La 11th anniversary of the December 15 Juba Nuer genocide i̱ ca lat kiɛ ta̱yɛ dan i̱ ca Nuɛr ca näk kɛ jɛ rɛy wec kä Juba, kɛ cäŋ kä 15 kä pay 12 ruɔ̱n 2013. Ɛn walɛ mi ruac kɔnɛ ɛ cäŋ kä 15 kä pay 12 ruɔ̱n 2024. Mi nyuuth ɛ gɔaa ɛn ɣöö ɛ cäŋ ɛn wäl kɛɛliɛn kiɛ ruɔ̱n ɛn wäl kɛɛliɛn, mi la tiɛm, kiɛ mi tiɛm kɛ ni diaal ɛ kɔn tëë ci yiëëkiɛn, cikɛ tɛth niɛn rɛy wec kä South Sudan kä Juba. Tëëkɛ ruac mi kual go̱r jakä gua̱a̱th ɛmɛ kiɛ ruac go̱r ni wä bɛ ka̱m yɛ. Ɛn cäŋ kä 15 ɛmɛ ciɛ cäŋ mi mɔ la cäŋ wi̱i̱kä. Ciɛ cäŋ mi wi̱i̱ ɛnakä jɛ. Ɛnɔ ɛ cäŋ mi ku kɔn ka̱m ni diaal ti kɔn ti ci tɛth niɛn käm kɔn kɛ luth kɛ jɛ. Jɛn cual kɛ jɛ mɔn ɣöö ɛ cäŋ tim kä. Käm kɔn kɛ luth kɛ ta̱yɛ dan ëë ci yiëëkiɛn cikɛ tɛth niɛn kɛ jɛ kɛ ciöt mi cual kɛ Nuäär. Ɛn ta̱a̱ dan ɛn cikɛ jiɛn kɛ jɛ. Cikɛ jiɛn kɛ ciöt mi cual Nuäär kɛ ɣöö kɛn kɛ Nuääri kiɛ dap kɛ kɛ kiɛ ca kɛ dap Nuääri. Ɛn näk ëë ca näk na mëë näk kɛ kɛ. Ɛn walɛ ci kɔn luac ni meri piny nyɔk. Nyuth kɔn jɛ wi̱ny muɔ̱ɔ̱n ɛn ɣöö a cäŋ mi mɔ ku kɔn ka̱m ni kɛ luth ni diaal tëë kɔn tëë ci li̱w. Kä käm kɔn ni diaal kɔn tin ci tëk ɛ kɛn tɛth niɛn kɛ kɛ kɛɛl. Käp kɔn kɛ luth bä. Ko ci cäŋ ëëdan cɛ tuɔɔk mi cäŋ mi bet bec. Ɛn walɛ ci cäŋ wi̱i̱kä. Ɛ cäŋ mi käm kɔn kɛ luth kɛ jɛ kä jiök kɔn wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛn ɣöö ci riɛk mi cɛ tuɔɔk kä cɛ rɔɔdɛ bi nyɔk kä mi nyɔk rɔɔdɛ nyɔk. Ɛn cäŋ ɛ walɛ nɛmɛ ɛ cäŋ tim kä Nuäär diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Rɛy ruɔl South Sudan. Kiɛ dee lar ɛn ɣöö rɛy ruɔl Africa kɛɛliw cu mɛni continent tin kɔ̱kiɛn. Kɛn continent tɔ̱tɔ̱ kɛn diaal. Kɛ continent ni ti ti Nuäär tekɛ thi̱n. Kä cär kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ɛn dee Nuääri dee kɛ wä nhiam kɛ jɛ. Nyuth nani ro̱o̱diɛn ɣöö ci riɛk mɔ cɛ tuɔɔk la thuɔ̱k duŋni a ci rɔɔdɛ nyɔk, rɔɔdɛ cɛ nyɔk rɛy Nuääri. Amɛn cäŋ a thil Nuäär mi baalɛ nyɔk kɛ mi nak jɛ piny. Ɛn nɔmɔ a jɛn dan ɛn ti Nuäär tekɛ thi̱n. Nuääri mi lar kɛ jɛn ɣöö a ci rɔɔdɛ nyɔk. Ɣöö tëëkɛ ti go̱r kɔn kɛn ɣöö ca bi nyɔk kɛ mi luɔc kɛ kɛ. Ɛ Nuäär ɛ däman a cɛ jɛ lɛ go̱r ni ɣöö bɛ jɛ näk kiɛ bɛ jɛ ɣɔam. Nuäär a go̱r duɔ̱ɔ̱p mi derɛ Nuäär dɔ̱diɛn dee jɛ lät ikä kɛ jɛ. Kɛ ɣöö ci riɛk ɛmɛ mi ci tuɔɔkɛ kɛ ruɔ̱n 2013 ëëdan kɛ ɣöö cɛ rɔɔdɛ bi nyɔk kɛ mi ko̱r rɔɔdɛ repeat. Run 21 diaal ti ci Nuäär cikɛ te rɛy cuc kä mi di̱i̱t kä ŋot bä tekɛ rɛy cuc kä kɛ ɣöö thil mi cɔɔr ni gɛr ɛn tämɛ. You know. Ci kɔn a liŋ ɛn ɣöö min go̱o̱r kɛ Nuääri ɛn tämɛ ɛ kui̱ matkä. Ci nɛy ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ ti di̱t, kua̱r, gɔ̱a̱r, tueer Nuääri, bo̱o̱th luaak Kuɔth, ti ŋäc mɛn da̱a̱n cɔɔdɛ la̱a̱t. Kiɛ den diɛɛr kɛ tëk Nuääri ɛn walɛ. Ci kɛn diaal cikɛ rɔ̱diɛn ta̱ny raar ko bi kɛn lar ɛn ɣöö mëë ci rɔ lat kɛ gua̱a̱th ëëdan. A ci rɔɔdɛ nyɔk ro̱l Nuääri kiɛ dhɔr Nuääri. Ci kɛn tɔ̱tɔ̱ ci kɛn kɛ la̱t kä social media. Kɛ ɣöö bi wi̱c muɔ̱ɔ̱n ŋa̱c ɛn ɣöö mëë cɔɔdɛ la̱a̱t ci mɛ gɔaa. A ci rɔɔdɛ nyɔk kɛ mi nyɔk rɔɔdɛ nyɔk. Ca duɔ̱ɔ̱p ɛmɔ ca jɛ lat inɔ, ni tin kɔn tin diɛɛr kɛ tëk Nuääri. Tha̱a̱ŋ ŋuɛ̈ni, tha̱a̱ŋ di̱ni, mɛn, gua̱r nyiɛt, dhɔl, kɛn diaal mɛ gaat Nuääri kɔn tin ŋa̱ckɛ mi naan ci tuɔɔk. Lar kɛ nu ɛ Nuäär tekɛ mat kiɛ cäŋ ɛ dan ɛ ci tuɔɔk a ci wä kɛ mi bɛ rɔɔdɛ nyɔk nyɔk. Ɛn tämɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, tëëkɛ mi lɛ rɔɔdɛ kä nɛy ti kɔn tin la ja̱a̱ŋ ti kɛn kɛ midian ti kueth kɛn na thi̱n. Ɛnɔ. Kɛn midian kiɛn lät kɛn kɛ. Ala ji̱ kɛn ta̱yɛ dan ɛ ca Nuäär näk ɛ jɛn ɣöö ɛ very simple. Lat kɛn ɛn ɣöö Nuääri mëë dan ŋi̱c kɛn ɣöö dɔ̱ŋ cikɛ ja̱a̱ŋ cikɛ näk ɛ 1991 kui̱ kɛn ɛn ɣöö cikɛ ja̱a̱ŋ diaal. Jɛn kulɛ tekɛ revenge ba wä lat kɛ 2013 ɛ kɛn. Kɛ ta̱a̱ dan lat kɛn ɛ jɛ kɛ midian kɛ. Duundɛ ɣöö ci ɛn dan banɛ caran banɛ kuny thil a caran. Tëë kɛ South Sudan a tekɛ mal. South Sudan a tekɛ mal kiɛ Nuäärä kɛ tekɛ mal kɛ juɔ̱ɔ̱r kɔ̱kiɛn. Mi jur mi nhɔk mal la thuɔ̱k. Inɔ cɛ thok de cɛ bi lɛp. Ko kä ja̱a̱ŋ dit kɔ̱kiɛn ŋäc mëë ci tuɔɔk ku kɛn condemn bä mɛni tämɛ. Lar kɛn ɛ gua̱a̱n wä mëë ci ɔdɛ la̱a̱t ɛ mi jiääk ɛlɔ̱ŋ kɛn ta̱ny ja̱a̱nɛ. Cikɛ nɛ diaal. Ɛ cir ɛmɛn täämɛ bä ti ɣɔn kɛ Nuäärä bä ɛ ti lo̱k ɣöö dɔ̱ŋ mëë ci rɔ la̱r ti ba lar ɛn wee riɛk. Nɛy tɔ̱ bä ka thi̱n bäni the same bäni kä ja̱a̱ŋ tekɛ thi̱n. So kɔn diaal, ja̱a̱ŋ Nuääri, mɛn lat kɔnɛ. Ɣöö nɔmɔ cä rɔɔdɛ dee nyɔk yɛn nɛy diaal kɔn tin liŋ kɛ thok naath kiɛ ti la liŋ kɛ thok Nuääri. Mi lat kɛ December 15 kiɛ cäŋ 15 kä pay wäl rɛw ruɔ̱n 2024 ɛmɛ ce̱t mëë tuɔɔk ruɔ̱n 2023 ëëdan. Ci ɣöö ba cut ba jɛ lat ci jɛn. Ɣöö kuarɛ mac ni kɔn diaal ɛn ɣöö rik kɛ tiɛ kä ci ɣöö riɛn nyɔk kɛ mi lɛt kɛn kɛ. Nɛmɛ cɛ dual cɛ jɛ go̱o̱r kɛ juɔ̱ɔ̱r ɛnɔ. Dee kɛ yi̱k feel ɣöö ca Nuääri bä. Cikɛ riɛk ci kɛn ɛ jek ce̱tkɛ mɔ dɔ̱ŋ dee kɛ riɛk dee kɛn ɛ jek. Dee kɛ rɔ̱diɛn mat dee kɛn ta̱a̱ dan ɛn ku Nuääri ku kɛn pa̱a̱r kɛ jɛ bä dee kɛ pa̱a̱r kɛ jɛ bä mi kɛn ɛ nhɔk ɛn ɣöö dee kɛn Nuääri. Dee kɛn kɛ jɔ̱ɔ̱ny. Mi lät kɔn walɛ ci kɔn go̱r ban na tɛk thi̱n Nuääri ci kɔn ci tɛk tɛk lät kɔn ɛmɛ. Kɔn ci juɔ̱ɔ̱r kɔ̱kiɛn kɔn cikɛ tɛk. I̱ ko̱ ci kɔn li̱w kiɛ ca kɔn i̱ kɛ ruɔ̱n 2013 kɔn ci ja̱a̱ŋ kɔn cikɛ tɛk juɔ̱ɔ̱r kɔ̱kiɛn. Cuɔ̱ŋ nɛ kɛ nɛy tin kɔn cuŋ kɛ kɔn kɛɛl. Kɔn ko̱rɛ dan ci tuɔɔk ci nɛy ti ŋuan lo̱ŋ cɛ kɛ näk ci Nuäärä ko̱rɛ nyɛ näk cɛ nɛy diaal cɛ kum South Sudan kɛɛl cɛ däk jɛn mɛn kum South Sudan tämɛ cɛ ti kɛɛl tëë däk lanɛ. Tëë däk lanɛ lo̱ jɛrɛ mɔ jalɛ lo̱ kɛnɛ mal kɛnɛ jɛ nɔ. Ɛnɔ cɛ nɛy diaal cɛ kɛ däk. Duundɛ ɣöö pek di̱i̱t ɛ ci tɛn yɛn ta̱a̱ i̱ dan i̱ ca dec i̱ dan ca ŋi̱eec kɛ jɛ kɛ ɣöö nɛy diaal ca ŋi̱eec cikɛ ja̱ŋ diaal. Kɛ decni la dec militia ni ja̱a̱n tëë kɔn ca ŋi̱eec ɛ Kiir kɛnɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn tin kɔn la general ɛ nyiŋ ja̱a̱nɛ. Ɛnɔ ɛ kɛn nɛy ti kɔn tëë tekɛ ɛmɔ mɔ ɛn ɣöö bɛ tekɛ riɛk bi kɛn ɛ la̱t mi ci kɛn ɛ rial ɛ kä already la mi ca kueŋ gua̱a̱k kɛl. Ɛ cäŋ ti Doctor Gäräŋ tëë thi̱n bä kiɛ Gäräŋ nɛ Mabior ŋuɔ̱t ɛ bä mi dee ɛ la̱t bä. Ɛn puɔ̱nydɛ Gäräŋ nɛ Mabior cɛ Nuääri ɛ näk ni wal. Tëë Nuääri ŋuan ɛ näk ɛlɔ̱ŋ. Ɛ rɛy ji̱ Kenya mɔ kɛɛliw. Cɛ näk thi̱n ɛlɔ̱ŋ cɛ nɛy ti ŋuan cɛ kɛ näk. La na la ka genocide bä. Ɛnɔ duundɛ ci Nuääri ɛ ruac thi̱n. Mɛmɔ cɛ wä tuɔɔk kä ɣöö i̱ tëëk mi tuɔɔk kɛ 1991. Ɛn ɛmɔ kɛɛliw. Ɛ venetɛ bɛ̈ɛ̈c ɛ tɔ̱ɔ̱n ɣöö ba cuɔl kɛ ni kɛ. Ɛnɔ cɛ na cɛ kɛ bi naŋ. Cɛ do̱r ja̱a̱n cɛ bi naŋ kä cɛ do̱r Nuäär bä cɛ jɛ bi naŋ. Duŋni ɣöö ko̱ ci mi ci rɛm cɛ tuɔɔk ruɔ̱n 2013 ko̱ cɛ tuɔɔk ɛ ku na lɛ jiök rɔ̱diɛn mi ci tuɔɔk a ci lɛ tuɔɔk ɛ nyɔk. Ko̱ ri kɔn kɛ ci mani kɔn liŋ a thok naath bi kɛn mɛn daanɔ te kɔn thi̱n bi kɛn ɛ ŋa̱c bɔn ɣöö Nuääri mɛn la tim kɛn cäŋ mɔ kɛ jɛ. Ɣöö ci mi jiäk cɛ tuɔɔk kä kar amëëdan ci mi jiäk cɛ lat ka̱n jiök ɛn ɣöö mi lät mɔ mi jiäk. Ɛ kɛ kui̱c ɛmɔ ɛ ti kɔn kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kɔ dee kɔn ruac ni ciaŋ. Duundɛ ɣöö ɛ kɔn ci nɛy ti mät ɛ kɔn cikɛ nyir kiɛ kɔn cikɛ lo̱k kiɛ kɔn cikɛ moc kɛ riɛk. I̱ ko̱ ci cäŋ ëëdan cɛ tuɔɔk. Wa yɛn cuarɛ rik kɔ̱kiɛn cuakɛ nyɔk kɛ mi lät yɛn kɛ. Mi cɛ tekɛ riɛk mi ci tuɔɔk ci dee mi cɛ tuɔɔk kɛ gua̱a̱th ëëdan. Ɛ kɔn ci lan ɣöö banɛ jɛ col a cut a doth ɛn thɔŋ ɛmɔ a doth kɛ gua̱n tɛ̈r cut a doth kɛ gua̱n tɛ̈r. Canɛ cäŋ ɛmɛ jek ala cäŋ mi gɔaa ci cäŋ wi̱i̱kä ala cäŋ mi banɛ kɛ ɣöö nä. Banɛ tiɛcdiɛn ci bath bi kɔn kɛ ka̱m luth ɛnɔ ɛ cäŋ luthkä. Kɛnɛ cäŋ kɔ bi kɔn ɛ diaal kɔn ci kɛn bä kä kɔn kɔn Nuɛri bi kɔn kɛ ka̱m luth bä. Ko ci cäŋ ëëdan cɛ tuɔɔk kä cikɛ kɛn thi̱n. Duundɛ ɣöö ci tekɛ sacrifice mi ca la̱t ɛn i̱ Nuäär rial i̱ kɔn te ci tɛth niɛn kɛ kui̱ kɛ cual kɛ di cual kɛ Nuäär. Nɛmɛ ɛ jɛn da̱a̱n in go̱o̱r ɛn ɣöö ɛ dee ka̱m yɛ ɛn i̱ bia tekɛ mal.